Sound. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, muiyó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Ziín Mongdur uttore Mog bagi edde ARSA dormiyanit mukabela soledde iín ar Butidongot Mog bagiye Rohingya koumore zulum goredde híin ar Rohingyar lidar hás goríyore MP Shwe Maung or torfóttun sóiyi koumiyotir uzu daháiyore kessú Rohingya koumor muntu Mogore kessú juab diyé dé, iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Foila sátot Mongdur uttore Ngapurar diyán niki dháke Laldiya hoiyóre asé. Yiánottún ARSAr báiyain ókkol zaga loiyé dé hítararé duniyattún sáf goríbolla, diyaré kobza goríbolla, ziín Mog bagi ókkol asé, ítara fottí din kucíc ókkol gorér. Goto raitta 12:30 baze Mog bagi ókkol 20yán foijjonto buth loiyóre, ziyán Laldiya asé, yiánoré gíijje, gíriyoré, héndilla zuro suror sáte becá bicí hámla ókkol goijjé ar híinot Rohingyar báiyain ziín asé, itaráyo itarar juab mari hámla ókkol goijjé, gorónor mari ziín Mog bagi asé, hítarar diyán buñçottún héndilla mariyóre buñçodda dhufai de félaiyé. Baade zettót mare buñçottún fori giyé goi becá bicí Mog bagi ókkol moijjé. Hétukkúnor mare oinno buñçola ziín Mog bagi asé, hítara gomari aiyóre ziín buth dhufi giyé goi héttu zohóm háiye, hítararé diyán buñçor mare mozbutir sáte bóriyóre gommínoré eddhíkka boijjé, ziín zohóm háiye moijjé iínoré loiyóre, ziyán niki Nilar asé, híkka lizaiyóre gólai goi hoódde yiánoré dahá giyé. Ar héçe hozon moijjé, hozon zohóm óiye, hían dhithelor sáte tará hoói nofaré buli hoóiyoré hoiyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara héndilla bolor sáte ARSAr báiyaindóre sáf goríbolla Arkanor mare edda becá bicí kucíc gorédde gorér, ziín diyar mare cúde zaga loiyé dé hítarar uore becá bicí hámla ókkol goilleyó Allaye Rohingya báiyaindóre héfazot gorédde yíanolla din bodin Mog bagi ókkol morer ar ze hámla goittó zar híteyo moredde yíanoreyó dahá za. Yíanolla ARSAr báiyaindólla beggíline dua goríba, hás gorí Arkanor mare sóiyi dile koumiyotilla, koumor hókolla jáhad goittó giyé dé hítaralla dilor sáte hár maa bóinain, baf báiyain beggíline dua goríba buli acá gorí. Ehá, zibá niki Mog bagi asé, hítara Arkanor mare Rohingya asé dé hítarareyó dhoilla bodhoilla akkúa loiyóre hótom goríbolla kucíc ókkol gorédde yíanoré dahá. Goto hailla dinor 1 baze, ziín niki yai toitta táikke dé IDP banaiyóre iskulor mare toitta sára loi dé hítarar uore edda Mog bagir torfóttun átiyar maranor zoriya becá bicí nuksan óiye, zohóm óiye dé yíanoré dahá giyé. Ziyán niki iskul asé, iskulor mare gór sára bari sára óiyoré tará toitta ziyán niki Alaka Kuwait 3 nombor asé Butidongor, híanor mare toitta sára loi dé héndilla uggúa Rohingya, zibar nam niki Muslima, bafor nam zibá niki Arkada Solman buli hoóiyoré hoó, bafor nam Sonsu, ziyán niki Wasilla farar mare tákito maiyafua híba, híbaye Endilla eskulor mare dháke kéladde héçe Mog bagir torfóttun dhoóñr átiyar maronor zoriya híbar théng ókkoda síri giyé goi, ar endilla agagura becá-becí zohóm ókkol háiye dé yiánoré dahá giyé. Ar eskulor diyán néki zaga asé híanor fuddhágottún tarár torfóttun átiyar maronor zoriya duk faiyé buli hoiyóre hoiyé dé yiánoré dahá giyé. Ar Mog bagir torfóttun ódode Búdidhongor diyán néki 2 lombor ekkúa asé, híanor mare dhoóñr átiyar maronor zoriya endilla sairjon foijjonto Ruáinga mori giyé goi, aró becá-becí zaga ókkolor mare Ruáingare Mog bagiye hótom gorér. Ar kanuni torika loiyóre hótom goríbolla dhoilla bodhoilla sail ókkol gorér din bodin. Ziín military council asé, hítarar loi miliyóre ham gorér buli hoi Ruáinga ókkolore sáf goríbolla Bormar majority ttún support faibolla buliyóre kucíc gorédde héçe. Zibá néki NUG buli hoiyóre asé, ibáye aijja ekkada elannama nihalaiyé ziyánor mare military council e Arkanor mare zatiyoti dórmore muntu diyóre fozzat foida goríbolla kucíc gorér buli hoiyóre 21 tarík Eprilor tarík loiyóre tará elannama ekkada bair goijjé, ziyánot NUG e Búdidhongor hálotor babote elannama niyalaiyé dé híanor mare zatiyoti edda dórmore muntu rakíyore Arkanor bútore táke dé Ruáinga ókkolor dá Mogor dormiyanir mare fozzat bazai dibolla military council or torfóttun Ruáingar fuain ókkolore military golaiyóre training ókkol di átiyar ókkol dedde yían dahá zar buli hoiyóre hoiyé. Ar din terrorist military asé hítara loi din Arkan Theddo buli hoiyóre asé dé hítara larái gorédde héçe hítarar ulda tíya goráibolla buliyóre military ye Ruáinga ókkolore becá-becí pressure ókkol der, tarár hélaf demonstration goríbolla yó pressure der, átiyar dóribolla yó pressure der, fozzat bazai dibolla becá-becí kucíc ókkol gorér buli hoiyóre NUG r torfóttun hoiyé. Ar héndilla pressure donor douranor mare military council e public or gór ókkol saái sitiyóre zai furai de félaiyóre koumiyoti edda dórmor dormiyanir mare fozzat ókkol ófan tarár torfóttun kucíc gorér. Ar híinor mastermind óilde military buli hoiyóre héndilla elannama mare niyalaiyé. Aró hoódde Arkanor mazé zedún néki public asé hítara zatiyoti dórmor dibá néki fozzat ókkol óde military ye foida gorédde íbare biccác nogoríbolla ar ek zat loi ek zat mili zuli táibolla ar hítara ziín néki zulúm goríbolla kucíc gorédde híin bordac goríyore fozzator mare nobazíbolla beggílinore añára dorhás gorír buli hoi NUG r torfóttun hoór. Kintu NUG ye Mog bagiye edún zulum gorédde, inor babote ekkada yó hoiyé de nái, lal kutta ciyalor bái. Eha Ruáingga koumor honó lidar ókkole sóiyi abas notulé aijja 2 góndhar uore foijjonto uggúa vidiyo laif aiyóre, zibá néki ex MP Shwe Maung buli hoiyóre asé. Ibár torfóttun kessú hotá hoiyé, ze vidiyuware aññí DVR News channelot mariyó download gorí abar post goijjí. Kiyólla híbaye sóiyi leadership hondilla, ar koumiyoti hondilla, ar ebbái loi ebbái nomilile hondilla, inor babote part part hendilla buzái diyé. Hái híbaye 2 góndha 2.5 góndha hoiyé de hotá híinottún kessú aññí hotá onorár muntu házir gorí. Arkanor mare foóila saatot zulúm goijjé de hone, militariye zulúm gorédde gorér, hítarar fúañti, tarár sailor mare fori faida hásil goríbolla ziín néki Arkanor siyasotdar ókkol asé, ítara goijjé. Zendilla Arkanor zibá néki Daktor Kue Mong, e Mong hodir íte militari loi miliyóre 2012, 2017 mare zibá uggúa zulúm goijjé héçe Daktor e Mongore follow gorédde ziín néki Mog hóraf ókkol asé, Mog beggín hóraf hoódde noó, héen hoiyóre hoiyé, hóraf ókkol asé dé hítara Ruáingga koumoré ziín jinosaidor kraim ókkol asé, iínoré goijjé, militariye age zai nógoré, tarár fúañti zendilla Andangot, baade Gudambara, baade ziín néki Indu ókkolóre maijjó, iín beggílin Moge maijjé dé híinor sóbut fottor loiyóre íbaye diyé, ehá. Ziín zulúm ottisari ókkol gorér, iínoré íbaye kondem goijjé. Arekka dá hotá óilde, añárár koumor bútore átiyar dóijje dé faáthi bicí asé. Kintu añárár koumor átiyar dóijje dé faáthi tholoiyó gorédde hítarar dormiyani mare milmilat notákileyó, híin añárár bútoror mosala, híinoré tuáñráttun matibár honó hók nái, eén hoiyóre ekka dá hotá hoiyé. Kiyólla hoilé, Mog bagi ziín asé hítara Ruáingga koumor oganaizécon ARSA, ARA ziín néki asé, itaráre terrorist oganaizécon buli hoiyóre endilla elan gorédde híanot íbaye kondem goijjé. Kiyólla hoilé, militari kounsile Mog bagiré yó accá embedamma buli hoi mokoror goijjé, ARSAre yó goijjé, ARA cóñço de hísabe íbaré eddúr kimot nóde. Héndilla óile Mog bagiré ARSAye yáto Ruáingga lidare Ruáingga koumor torfóttun honíkka accá embe áppu así héen hoiyóre to honótto mare nóho, no duniyaré buzáiye, no honíkka gail diyé, no honókka dá hóraf ham goijjé ítarar kélaf, aró faillé hár mikkáttun modot goijjé dé asé dé. Kintu ziín néki Mog bagi asé, hítara ziín néki ARSA, ARA asé, itaráre accá embe áppuwe, Islamik jihadis áppuwe, accá embe áppuwe, eén hoiyóre ziín néki tuáñra hoór, iín tuáñráttu hoibár hók nái. Kiyólla hoilé añárár koumiyotir uore añára así, añárár bútore milmilat notáde híin añárár bútoror maabal. Añárár bútore eccót fozzat solilé solok goi, híinor bútore añárár bútor uggúa góror maawalar mare tuáñra golibár honó hók nái, tuáñra híinor mare hóraf hoónor, gom hoónor honó rasta nái. Ar tuáñra ziín néki héd spich ókkol hoór híinor zoriya siyasi goríyoré hók faiba de honó tot nái. Ekzonoré ekzone gail diyoré, hóraf hoiyóre siyasi hók nofá, siyasi hók hotú nofá de sóiyi torika loiyóre azadilla meénnot gorí, beggílinoré izzot gorí, beggílinoré fúañti loiyóre zade hítarabe hók fá de noóile daháñti gorí loileyó ek din no ek din uitará taakotola bonibó de, hédin tuáñrattún hámoká bodola loibó de, yiánoré demakor uore rakónnan zoruri. Ibáre hoó de siyasot. Kiyólla hoilé, zibá néki MP Suemon sábor torfóttun hoiyé, íbaye bála siyasi goríyoré hoiyé. Kiyólla hoilé, Arkanor mare ziín ehón Butidongot mare zedún néki zulúm gorér Moge, iínor mare tuáñrár azadi Ruáingga koumoré zulúm goríballa noóto, tuáñra militharire bair gorí dór hoódde éçe fúañti fúañti Arkanor bútore Ruáingga fara ókkolóre icára diyóre Ruáingga farar mare zaiyóre larái banai, tuáñra Ruáingga fara ókkol hótom gorór, Ruáingga ókkolóre mari felór, fara fara zaiyóre thiañ tulór, hóram mage fam magór, iín tuáñra ki gorór? Héen hoiyóre Thuaimmiya Naingóre edda dhairek íbar torfóttun hoiyé, aññí hoóidde iínor mare aññí zimmadari loiyúm, ar aññí híinor nize geranthi diyóre hoóir buli hoiyóre MP Suemonor torfóttun hoiyé. Arekka dá, añárár koumor bútore zen ettiri nobók goi, ettór bók goi, añárár koumor mare átiyar doijjé de bec óileyó, beggíline azadir moksód loiyóre goijjé de, ar hítara nizor maa boinaindóre hefazot gorédde, híanor mare tuáñra hoibólla honó hók nái. Tuáñra ziyán néki Mog bagi baade Arkanor mare honó uggúa átiyar doijjé de faáthi tái nofaribó buli hoódde yián honó kanuniyó nolo, dórmoiyó nolo, insaniyotiyó nolo. Insán hoóde híbaye duk faile hámoká abas tulibó, hár ekzonottún abas tulíbar hók asé, cúde tuáñra insán de no, añára yó insán, híanolla sóiyi thaim asé, tuáñra bodoli aizogói, tuáñra ziín néki kraim ókkol gorór, iín nogoijjó. Ar hodún tuáñra golot information ókkol felodde, inor babotiyo endilla añára furafuri zani, añára furafuri detailor sáte Arkanor bútoror hóbor ókkol loiyóre tuáñrar muúntu aiccí de. Ar ziín niki tuáñra zulum gorór, crime ókkol gorór, inor mariyó tuáñra world record banai félaiyó. Honnán hoilé UN High Commissioner zibá niki Volker Turkor torfóttun UN Human Rights Councilor mari report diyé, híbar mari tuáñra Ruáingga ókkolore héndilla saf di diyóre átiyar dóribolla mojbur gorór, military yó gorór, military yó gorí aiyé de hínte tará hámica gorí aiyé, tuáñra yó ekkána gorí bolo ebar, tuáñra yó gorór de hín duniyar reportor mari uçí giyé goi. Ar tuáñra ziín niki genocideor ham ókkol goródde 2017 mari goijjíl de hín power ola dec ókkolor torfóttun arekbar gorí no fare fán Ruáingga ókkolore hefazot goró, en hoiyóre UN High Commissioner hoiyé de híyan tuáñra endilla norom gorí no loiyó. Híbaye hotá ziyán hoó híyanore duniya thíyaye lo, híbar hotá héddur kimot. Yíanolla zendilla yar age ethnic cleansing, textbook of ethnic cleansing buli hoiyóre, zibá niki Zeid Ra'ad Al Hussein buli hoiyóre UN High Commissioneror torfóttun yar age 2012 hoil de, híbare duniyaye loiyóre independent mechanism team banaiyé, fact finding mission banaiyé de, ítara saik gorí saiyé de, iín genocide buli hoiyé. Ya tuáñra gínore saik gorá fán no goijjó, aijjó thaim asé, tuáñra ziín niki dórmore muúntu diyóre, majority bec buli hoiyóre, hom abadi koum asé de hítarare ziín zulum goríbolla tuáñra akkó ókkol niyalor, iínore hótom goró, sóiyi rasta loiyóre solo, ar zonore yó tuáñra uriyóre galaitó no saiyó, beggílin ek kuçilla hók loiyóre zaibó de, Arkanor mare tuáñra cúde koum no, beggílin Ruáingga koum ó asé. Ar Ruáingga hoóde híin, ARSA hoóde íba Ruáingga de tolla niki tuáñra HMP abbúa hoódde, hessá tolla Hindu ókkole átiyar dóitto buli tará HMP hoitá né, yáto oinno koume átiyar dóitto buli tuáñra HMP hoitá né, iín Ruáingga de tolla niki tuáñra Bangali dda HMP abbúa asé buli hoiyóre hoóde híin, añára furafur condemn gorí kiyólla hoilé iín añára Ruáingga koumor azadi fous, freedom fighter ókkol, yíanolla buliyóre tuáñra iín hoó bon goró, ar duniyar muúntu kalar bonibolla kucíc no goijjó, ar gangster bonibolla kucíc no goijjó, azadir leader bonibolla kucíc goró buli hoiyóre MP Suemonor torfóttun hoiyé de yíanore híbar torfóttun ekkán sóiyi hoiyé de yíanolla fosón goríyóre aññí video íba post goijjí de. Ar ziín niki Arkanor mamala asé, iínore duniyar torfóttun hál goríbolla kucíc goilleyó, Cinar torfóttun bañdá raké de yíanolla endilla bone dergói, kintu UN High Commissioneror report mutabek hárek decóttun iínore saá foré. Ehá, Bangladecót asé de Ruáingga híinore yó wafes loi zaibar babote hás goríyóre Bangladecór hókumotor torfóttun entezam ókkol bout dhílla gorónnan zoruri buli hoiyé, ar zibá niki Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina asé de híba Thailandor mare zibá niki Thailandor Wenjicho Srettha Thavisin buli hoiyóre asé de híbaye dawot donor zoriya endilla Eprilor 24 tarikóttu loti 29 tarik foijjonto zibá niki uggúa mocora solibó, híba mare hás gorí házir óibolla zaibó de híanore dahá giyé. Ar zibá niki Bangladecór Prime Minister ar híbar mocora doiya ar secretary ar hókumotor usol tokka zimmadar ókkol Prime Minister Sheikh Hasinar fúañti Thailandor mare zaibó, ar Thailandor mare zibá niki Thailand asé, Thailand loi Bangladecór dormiyanor mare 1972 loti yóre taalukat óiye, kintu Bangladecór usol tokkar zimmadar uggúa foóila bar zadde buli hoiyóre yó hoiyé de híanore dahá giyé. Ar Bangladec de Thailandor dormiyanor mare mocora ókkol solibó, ar héndilla mocora solibó de héçe Ruáingga ókkolor repatriationor babote alok goríyóre Thailand loi Borma loi gom asé de yíanolla héndilla mocora goríbo buli hoiyóre Bangladecór hóbor ókkolor mare leikké de yíanore dahá giyé. Ar 25 tarikká zibá niki UNSCAP, zibá niki commissionor 80 nomboror boithok asé, híba mare yó Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttun endilla hálotor babote Ruáingga ókkolor global security, héndilla oinno siyasi mamalar babote íbar torfóttun hotá hoibó de yíanore yó zana giyé. Ar ziín niki Ruáingga koum asé, hítararé cúde Bangladecór priority óilde Ruáingga ókkolore wapes fargarai don, tará hók fók no fók, ín añárar hotá no, tarár decór mazé tará zaiyóre loibó. Yíanolla buliyóre Ruáingga ókkolore repatriationor babote ham tíai giyé, kiyólla hoilé Arkanor mazé lorai ókkol solér, ar Ruáingga ókkol Arkanot asé de ítara yó beca beci zulum ottacari ókkol hár, yíanolla buliyóre ehón Ruáingga ókkolore wapes loi zaibar honóggua ehón Bormar hókumot no táke dói gilé, Mog bagi yó añárar uore hókumot no goré dói gilé, Ruáingga koum nizor góror mazé nize héndilla nizor moncá mozin zaga loi loiyóre zonnán beca beci zoruri. Ar azadittún hondilla faida fade, gulami zindigir mazé hondilla duk fade, ínor babote hár uggúa Ruáinggaye báfiba buli acá gorír. Ar zendilla MP Shwe Maung e hodún juab diyé, siyasi aiya zendilla juab diyé, héndilla juab Nesuling, Thungking, Rezauddin itará di no fare, kiyólla siyasot hoóde cis yían tará no buzé, gañrai goríyore, goddari gorí añára endilla fari de héen goiyóre goré de yían honottor mazé siyasot no, héndilla zorurot mutabek gadari yó bakkuwa goré de yíanor yó siyasotor mazé golaiya de yían zaha zar. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Añárar hóbor lagatar muntu saité mone hoó dói gilé añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé foóñsaité mone hoó dói gilé share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.